IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agraragsak dagiti social workers kadagiti nagduduma a barangay iti Iliti Burgos Ilocos Norte daytoy ket kalpasan ana ipaay dagiti 10 ket maysa a Panasonic two-door refrigerators kadagiti child development centers personal ga iniyawat ni Mayor Crescente Garcia dagitoy a refrigerators ket pinadayawan na ti sakripisyo ken kinagaget dagiti daycare workers naamuan ang nagapuan na daytoy ket special education fund ti LGU Burgos tapno napintas ti panaka-implementar ti supplementary feeding program gapo iti daytoy ket pamatida ang mapreserba ket digiti makmakan babayti nalamiis ken tapno saan nga insigidang aglaes digiti makan mainaig iti daytoy ket makita ti aglaplap punusan a suportar ti LGU Burgos ket digiti amin asa kupenda a sektor may panamnama nga adun tupay ti kastoy programa ti local government iti Burgos Ilocos Norte para iti pagimbaganda. Para iti IFM News ay Dolores Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.